sonuçlarını okuyorum. Berra 98, Mine 87, Ebubekir Sıddık 52. Hocam bir dakika ya, itiraz ediyorum. Neye itiraz ediyorsun evladım? Ben daha yüksek bekliyordum. Gel. Bak burada 1. Murat hangi savaşta ölmüştür demişim. Sen girdiği son savaşta demişsin. Tamam hocam, doğru işte, girdiği son savaşta. Tövbe estağfurullah. Bak, Çin uygarlığına ait buluşları yazınız demişim. Çin malı telefon demişsin. Hocam bu vallahi doğru ya. Hatta bende de var. Bakın adamlar birebir yapıyor. Sen okula telefon da mı getirdin? Hocam bunun konumuzda ne ilgisi var ya? Oğlum sen benimle taş mı geçiyorsun? Atatürk bir 10 yıl daha yaşasaydı eğer ülkede ne gibi değişiklikler olabilirdi demişim. Allah bilir yazmışsın. Hocam yalan mı, bu da gerçek? Yoksa siz Allah'a inanmıyor musunuz? Hocam çok net ya. Ya ne alakası var? Çok bile vermişim. Eksi 20 puan. Kaldın oğlum, geç otur. Yapmayın hocam, sınavdan kalırsam babam ne yapar biliyor musunuz? Allah bilir oğlum.